والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه: لولا ثلاثة ما طأطأ ابن آدم رأسه، الموت والمرض والفقر، وإنه بعد ذلك لو تاب. لولا ثلاثة, diparè lamon ora ono tellung perkara. ما طأطأ iku ما طأطأ ora bakal dingklu'aken sapa ibnu Adamu, sapa ibnu Adama, ana' putune Nabi Adam, ora dingklu'no رأسه ing sirahe ana' putune Nabi Adam alaihis salam. Èdhâbuwâghi dhinèng Al-Imam Al-Hasan Al-Basri, beliau adhâbu, tello' perkara nèka sè bisa menundukkan kepala daripada manusia. Jhâ' sakèng adâ' tello' perkara nèka, manossa nèka ta' bhâkal nondhu'. Artèna nondhu' dâlem artè nondhu' penuh penyesalan, nondhu' sè merenungi atas segala bentuk kekurangan. Menyadari bahwa manossa nèka adalah manossa sè sangat lemah, serba dengan kekurangan dan keterbatasan. Jhâ' sakèng adâ' tello' nèka pancet thak-pasèthakan, pagghun dâlem kabâdâ'ân congka', sombong, angkuh. Anapa? Karena tello' parkara nèka bisa masadar dâ' orèng kaangghuy orèng sè ghellem sadar, bisa matobhât ka orèng kaangghuy orèng sè ghellem atobhât. Lamon tello' parkara nèka ampon ta' bisa masadar, tiga perkara tadi itu tidak membuat mereka manusia, tidak membuat sadar, tidak membuat kembali ke jalan yang benar, maka jalan untuk menuju ke sana, yakni untuk atobhât, sangatlah kecil, karena tello' nèka betul-betul kesempatan kaangghuy manossa untuk sadar. Ya, manossa nèka mon ta' èkennèng tello' nèka bhâkal terros dâlem kabâdâ'ân loppa. Pertama, al-mautu, matè. Mon la ècarètaè bab matè orèng ghellâ' ta' matobhât, ècarètaè bab matè orèng ghellâ' ta' nondhu' cèthagghâ, ta' sadar maksoddhâ, ta' matobhât, ta' maambu, ta' masemangat, ta' makenceng è dâlem ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka rèpot ponan sè bisa nyarè tamba polè. Nah, karena kematian nèka adalah suatu peringatan sè sangat rajâm ponan. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ghustè Allah adhâbu, setiap manossa sè odi' ذائقة الموت, apapun sè andi' nyabâ, ذائقة الموت, khusus manossa harus bisa mengambil pelajaran. Sè andi' akal pèkkèran hewan ta' èberri' akal, jamadat ta' èberri' akal, padâ odi'. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Hanya saja pahala-pahala èngghi panèka ghânjhârân-ghânjhârân paghi' bhâkal èpasamporna dhinèng Ghustè Allah, pahala nèka paghi' èbâghi ghânjhârân neng dina. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة, sèrana orèng sè èpasalamet dâri naraka, زحزح أي أبعد, èpajhâu. dâri apoy naraka. Wa udkhilal jannah, èpamaso' ka sowarghâ, faqad faz, iyâ jârèya orèng sè bhejjhâ. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ternyata kasennengngan neng dhunnya nèka hanya memperdayakan, hanya menipu, co-ngoco. Sè soghi matè. Terros dâmma dhunnyana? Ta' èkèbâ. Pejabat ya matè, terros dâmma jabatanna? Ta' èkèbâ. Sè ghântheng, sè raddhin, sè sèmok, sè malohe. Wis kurus-kurus dâ' iyâ rèya. Waktu bâdâ la nyanya bâto' jiyâ. La rosak bhâi dâlem. Bilân ghi' ngodâna wis. Èngghi. Cè' sakèngnga ta' èperingatèn kalabân bâdâ kamatèyan nèka, orèng nèka ta' bhâkal nondhu' cèthagghâ. Duh, ya Allah. Mè' nya'-tanya'an. Dhâggi' mon omongnga, bujâr pangajiân, jhâ' omongè pangajiân. Jhâ' sakèng adâ' rèng matè, orèng nèka ta' bhâkal nondhu' cèthagghâ. Artèna nondhu' ghellâ', orèng ghellâ' bisa sadar, duh, bârâmpa orèng sè èpèkol, bârâmpa orèng abâ' sè nyalabât, sè kejjhâ' ghi' abâ' sè èlabât bi' orèng. Bârâmpa orèng sè èsiarraghi è masjid, sè kejjhâ' ghi' tang nyama sè èsiarraghi è masjid, lho. Dhi'-dhiddhi' innalillahi wa inna ilaihi raji'un, èsiarraghi è langghâr, èsiarraghi è masjid. Sè kejjhâ' ghi' nyamana sampèyan. Ta' kèra burung èsiarraghi kèya. Mon ta' è langghâr, ya è masjid, mon ta' è masjid, è langghâr. Pastè ponan. Jhâ' sakèngnga adâ' siaran matè nèka orèng nèka ta' enga'. Ta' nondhu' maksodda ta' atobhât, ta' enga'. Lah mon la bhârâng matè nèka ghi' ta' bisa maambu, ya wis. Adâ' polè la. Omong apa polè? Jhâ' la matè la ta' èkatako'. Ur-bâur la rep-arep matè. Odi' ruwet. Matè bhâi la, jân. Ya wis, tambah ta' ro-karowan. Jhâ' rèng terro matè, ya. Èpèkkèr mon matè bèrès. Èpèkkèr mon matè potos. Tangghungan marè kabbhi, can sèra, ghi' tambah ta' ro-karowan. Mèrghâna ghulâ bi' sampèyan nèka sampèyan èpalanjhâng omor, bânnè Pangèran polana cocok, ro atobhât. Tang omor, Lè', arowa bilân ghi' bayi, arowa ghi' na'-kana', engko' la rajâ. Bânnè bangga lanjhâng omor. Èpalanjhâng omor, malè sampèyan nèka semakin bânnya' amalla, semakin atobhât. Ghi' polana palanjhâng omor, ga-magaga bânnè. Èsoro ambu dâri dhusa, èsoro atobhât. Ternyata bânnya' para ulama matè ghi' sèdhâ. Imam Nawawi 50 omorra. Imam Nawawi 50 omorra. Kè Masyhud 60, Abah ta' sampè' 70, sakejjhâ' bâdâ orèng 90. Waduh, la ghâghâ, la bânnè, palanjhâng omor, atobhât. Èngghi? Dhâddhi orèng nèka mon enga'a ka sèdhâ, insyaallah ghi' enga'. Mèrghâna èpaenga' terros ghulâ bi' sampèyan. Pon, kat-singkat bhâi èngghi, ghulâ korang sehat polana. Nomor dua, orèng nèka bisa manondhu' ka cèthagghâ. Artèna bisa masadar. Mon bânnè karna tello' nèka, ma taqta'a ibnu Adam ra'sahu, nomor dua, wal maradu, sakè'. Orèng èberri' sakè'. Sè andi' panyakèt nèka manossa. Sè andi' panyakèt nèka orèng. Dhâddhi mon orèng ta' sakè' sakalè, bo, bânnè rèng hebat. Fir'aun ta' sakè'. 40 taon ta' kapèlengngen. Ta' bâto', ta' kalèsma, ta' nyèlo cèthak selama 40 taon. Ngako Pangèran, ta' apadhâng, ta' akemmè, ta' akento' 40 taon. Ngako Pangèran, rèng la ta' sakè' sakalè. Kèng ghulâ bi' sampèyan jhâ' mènta sakè', tettep mènta sehat. Mon èberri' sakè', pasabbhâr, karna sè andi' panyakèt, sè andi' sakè' manossa. Beliau jhughân adhâbu, "Al-maradu zakatul badan," sakè' nèka zakatta bhâdhân. Kama anna shadaqata zakatul mal, sebagaimana zakat nèka adalah sè èpakalowar dâri harta benda nèka adalah sodako sè wajib kaangghuy sè andi' harta benda lebbi sè wajib kewajiban zakat. Fa kullu jismin la yashtaki kamitsli badanin la yuzakki. Fa kullu jismin la yashtaki kamitsali malin la yuzakki. Dimma-dimma bâdâ bhâdhân, manakala bhâdhân nèka ta' èberri' sakè' sama sakalè dhinèng Ghustè Allah. La yashtaki, tidak pernah merasa merintih atas kesakitan. Yakni tidak merasakan sakit, tidak merasakan pedihnya sakit, perihnya sakit. Kamitsali malin la yuzakki, maka persis sama halnya dengan harta benda yang tidak pernah dikeluarkan zakatnya. Padâ bhâreng-bhâreng sè wajib zakat kèng ta' èpakalowar zakat. Dhâddhi bhâdhân nèka bâdâ zakat lagi. Apa zakat? Sakè'. Sè andi' sakè' nèka orèng, embi', iyâ sakè' kèng rang-rang. Sapè, bâdâ dokter sapè kèng rang-rang, ta' larè sènga' dokter orèng. Dokter orèng nèka sabhârâng, dokter dalam, jantung, THT, spesialis telinga, spesialis hati, spesialis otak, spesialis mata, spesialis napa nyamana ora' sabhârâng nèka. Ya, saraf bâdâ, lambung bâdâ. Jhâ' neng mata tok nèka spesialis mata nèka mon ta' sala dokter bâllu' neng mata tok nè. Bâdâ spesialis dokter luar, mata bagian luar. Bâdâ dokter spesialis mata bagian dalam. Bâdâ spesialis retina. Bâdâ, mon ta' sala bâllu'. Dokter mata. Sabâb kaulâ mata marè ta' katèngal sè kanan nèka. Dokter bâllu'. Rata-rata binè' bi' cè' din-raddin. Èngghi neng dâjâna Saiful Anwar ka'issa, nyamana rumah sakit, napa nyamana, MEC Malang Eye Center pas dâjâna Saiful Anwar. Bisa mèlè dokter nèka. Dokter sèra'an nyamana jam sekian, jam sekian. Kaulâ sareng ibu pertama dhingèn, sareng ummi. Waduh, kajâ' kèng dokter. Moro langsung ngetella' mata kaulâ. Ghi' ta' ètambâi rè moro paddhâng. Mè' mon dâ' rèng raddhin mè' paddhâng, can kaulâ. Majhilling sampèyan hajâ' komata polè kaulâ. Mata rajhilling rebbhuwân hajâ' komata polè. Bâlârèngngen polè ajhilling. Arèya pala. Kan kaulâ la ta' patè ajhilling, tako' bânnè polana tako' dhusa, tako' komat. Tako' ta' ngetella' polè. È mata tok rè bârâmpa dokter la, Bu? Kobâsana Ghustè Allah. Adâ' dokter matana sapè jâ adâ'. Dokter matana embi' sobu. Manossa nèka dokter macem-macem, masya Allah. Spesialis gigi bâdâ. Dokter gigi. Èngghi. Adâ' sapè tambâ gigina jâ adâ' tambâl sobu. Adâ' gigi, dokter gigina sapè jâ adâ'. Pèkkèr-pèkkèr orèng kala bi' hayawan pajhât. Èngghi napa èngghi? Mennangnga manossa nèka sabâb èberri' akal pèkkèran dhinèng Ghustè Allah. Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan jhâ' mènta sakè', mènta sehat. Mon sakè' jhâ' nyam-ngeronyam. Malè ollè nèka zakatta bhâdhân nèka. "Fa kullu jismin la yashtaki ka mitsali malin la yuzakki." Dimma-dimma bhâdhân sè ta' sakè', anèka padâna dhunnya bhândhâ sè ta' èpakalowar zakatta. Iyâ, manossa jhâ' sakè' biyasa. Nabi Ayub sakè'. Nabi korang dâremma. Nabi Ayub sakè'. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gerah, songkan, sakè' Kanjeng Nabi. Sakè'na Kanjeng Nabi nèka panas toman. Kanjeng Nabi ngarassa'aghi sakè', ma' dhâddhi sampèyan ta' sakè' sakalè. Nabi Ayub jhughân sakè'. Orèng-orèng hebat nèka sakè'. Habib Abu Bakar Gresik sakè'. Habib Ja'far bin Syaikhana Assegaf Pasuruan kennèng tumor è kantonan. Sakè'. Bânnè rèng hebat ta' sakè' nèka. Kèng jhâ' mènta, tettep nyo'on sehat, mola sakè' jhâ' nyam-ngeronyam. Adhu, tao, Lè'. Abâ' è omah ketto' bi' sè kobâsa, Lè'. Molaèn ko' ta' nemmo nyaman sakalè. Lho, bilân ko' dâ' iyâ dhâddhi kembhângnga lèncak ko', Lè'. Yâ tamba ta' ollè ghânjhârân, sala la èlang kasehatanna, sala la sakè' ghi' kaèlang ghânjhârân. Maka kaèlangan ghânjhârân nèka musibah sè rajâ nèka. Nabi Ayub sakè', Kanjeng Nabi sakè', orèng-orèng hebat jhughân sakè'. Dhâddhi orèng sè ta' sakè' sakalè ro kancana Fir'aun. Na'udzu. Biyasa orèng nèka sakè' ponan. Atambâ, entar ka dokter, ka rumah sakit, bentuk usaha, ku sampèyan jhâ' polana abâ' rèya tolè ghânjhârân rajâ, pas ta' ghellem atambâ, tetep atambâ. Sabâgiyân ghuru nèka mon sakè' ta' langsung ètambâi. Ta' langsung entar ka dokter, ta' langsung nyarè obhât, Bu. Anapa? Èrassa'aghi sakè' rèya. Sopajâ enga' dâ' ka Ghustè Allah. Mon ta' èberri' sakè', engko' ngarassana ta' enga' ka Pangèran. Dhân ta' sakè' sè negghu' tasbih. Lah mon la sakè' negghu' tasbih. Remot jâ sabâ' la. Èngghi, tasbih oyo. Mon sakè' nèka berarti tandhâna orèng la semma' dâ' matè. Paham èngghi? Mon la sakè', uwis la jhâ' mèkkèr pa-apa la. Mèkkèr istighfar, mèkkèr tobhât, mèkkèr Al-Qur'an. Karna orèng sè èberri' sakè' dhinèng Ghustè Allah, mandhâr padâ sehat sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Sobung orèng bat-hebat ta' sakè' nèka sakè' kabbhi, kèng coma ta' asambhât. Mbah Abdullah sakè'. Kèng berri' obhât ta' ghellem mbah nèka. Apa obhâtta? Membâ. Nyello cèthak membâ, kè' tabu' membâ, nyong-ronyo membâ, tambâna rèngkona. Èberri' pil ta' ghellem mbah nèka. Ta' poron mbah nèka. Iyâ membâ tok jâ la, tambâna rèngkona. Kè' tabu' ngènom gas, bârâs rèya. Nyarè kasembuwân, kasabbhu' bârâs. Barokah. Moso' ngènom gas bârâs. Obhât apa jâ? Mon mangkèn kan ngangghuy bunuh diri ghânèka. Kè' tabu' ngènom gas, berri' korè' sakalè, bârâs ta' kè'-sakè' la. Leddhu' bibu' tabu'na. Orèng kona bilân ngènom gas, enga' sè po-seppo. Mon kè' tabu' ngènom napa sampèyan? Ngènom gas. Nyarè kasembuwân, kasabbhu', ma' bisa kasembuwân jâ dhâddhi tambâ. Tumon mangkèn, ghâjâ' kèng obhât, dâlâ bingong sè ngontala. Karo pabrik sè ta' èontal, Bu. Orèng kona bilân ta' patè bâdâ panyakètta. Èngghi napa èngghi? Oleh karena ka'dinto, èpaènga' bi' sakè', mola sakè', èsoro pabânnya' istighfar. Mon sampèyan sakè', sakè' sara saompamana, pas atoghu ta' ghenna, wis ta' osa abhâjâng bâ'na sakè', ghânjhâ. Orèng para' matè bâgi abhâjâng. Èngghi napa èngghi? Mon abâ' sakè', justru kesempatan nèka, sampèyan sakè' tapè tettep bhâjâng, tapè tettep sampèyan istiqomah. Wah, nèka keadaan sè nga' nèka sè èpojhi dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè terakhir, perkara, tello' perkara sè bisa manondhu' dâ' ka sèrana manossa panèka, èngghi panèka nomer tello', wal faqru, kafakèran. Bu, mon ghi' sogina. Ta' tongko', jâ sè ta' tobâ'ân. Dâri manè? Mon matè dhâddhi bhâthang. Èngghi napa èngghi? Bâ, iyâ. Kabâlâ. Salam dingko'. Bârâmpa èbâjâr bi' engko'? Pano cèthagghâ belliyâ. Èngghi dhâddhi. Kabbhi patèna. Èngghi andi' jabatan, uwè, dhâggi' mola ta' andi', nga'-ngangan jâ la. Mon ghi' soghi, wuh, wis. Canyè' macola cèthagghâ orèng. Pacola cèthagghâ bi' engko'. Patè'na bi' engko', soddhâ bi' engko'. Mola ta' andi' pa-apa. Bilân nyolok ka bos bi' orèng. Satèya adâ' bos sala keltop. La ta' ghâghâ polè la. Bilân ghi' sogina, boh. Uwis nyanyè' sabâ' yadâ' mon onjhângan. La soghi. Ding la ta' andi' neng di-budi, polong bi' sandal. Cè' sakèng adâ' tello' nèka orèng rè pancet. Ta' matè, ta' sakè', ta' malarat. Matè dalam keadaan sombong, ya mon matè kabbhi matè, ya. Kèng kematian nèka ta' membuat orèng ghellâ' atobhât, pancet ta' matobhât. Ontong ghi' bâdâ matè. Nomer duwâ', sakè'. Mon la ta' sakè' sakalè, orèng nèka loppa. Sè èkabâtèrraghi mon orèngnga pancet kèng bâtekka tako' enga' Fir'aun. Na'udzu, abâtek Fir'aun akhèrra. Nomer tello', fakir, malarat. Mon sè malarat, dhu, apana sè èkasombongnga, Bu? Masih bâ' jhubâ' dâ', bâ' jhubâ' ghendhek, apana sè èkaghendhek? Masih bâ' jhubâ' dâ' iyâ rèya. Lah, jhubâ' apana? Masih malarat dâ' iyâ, lah, malarat apana sè èkasombong sè la malarat? Lah, mon kaulâ bi' sampèyan nèka ta' enga' dâ' nèka pancet orèng nèka. Sombong bi' kasogi'ânna, sombong bi' jabatanna. Dhâggi' molaè nyalon polè ta' dhâddhi, congngo' la. Ta' gur-gurghurân. Ya, mompong ghi' dhâddhi. Bantu orèng sè mènta bantuan, tolong orèng sè ta' mampu. Èngghi napa èngghi? Jhâ' sampè' orèng abâli dengan tangan hampa, temmonè kalabân lapang dada. Sanèka. Mola ta' andi', bilân ta' endâ' ka pèssè kènè' sè nyarè. Èngghi ponèka ponan kehidupan, nyamana can bahasa mangkèn, roda berputar. Bâdâ kalana bâdâ è bâbâ, bâdâ kalana bâdâ è attas. Mon bâdâ è attas, ajhâling ka bâbâ, jhâ' adhângnga' tho, tako' tajrupen. Sakali-kali orèng ngrasa'aghi bâdâ è bâbâ, teppa' bâdâ è attas dâ' bâbâ, dâ' attas polè dâ' bâbâ polè. Dhâddhi, abâ' ta' takerjhât mon bâdâ è bâbâ. Masè la soghi, èsoghuin orèng tahu tempe, ya la kakan bhâi. Masè la èsoghuin jhâ' songko adâ' jhuko' la cèngè cabbhi la kakan, tako' bâ'-abâ'na tako' dhiyâ polè. Tè-atè ècarèta'aghi bâdâ orèng soghi, è bâkto soghina ghellâ' pernah muwâng kakanan. Kakanan èbuwâng karna dhâ'ârân nèka aromasa ta' pantes èdhâ'âr. Saat nèka roti, roti kerring, roti keras. Kerrassa roti neng Arab nèka mon èantemaghi sakè'. Akhèr karna abâ'na aromasa soghi, aromasa dhâ'ârân ghellâ' ta' pantes, èbuwâng, èbuwâng, èbuwâng è sampah. Bahkan ta' gung-tanggung, dhâng-kadhâng ènyak-pènyak dhâ'ârân nèka aromasa bâji' abâ'na marèngès. Subhanallah, can ghellâ' roda berputar, tamba abit, bangkrut, bangkrut, rowa rugi, rowa rugi, rèya rugi, rèya rugi, sampè' akhèrra ta' andi' pa-apa sama sakalè. Akhèr-akhèrra orèng sè soghi ghellâ' abâli polè dâ' kennengngan sè muwâng kakanan, tempat muwâng kakananna, dâ' sampah sè biyasa muwâng kakanan. Apa sè èkalako dhisa? Nyarè dhâ'ârân bilân abâ'na muwâng kakanan è dinna'. Mangkèn berharap orèng muwâng kakanan neng tempat panèka sebagaimana abâ'na bilân muwâng neng tempat nèka. Jhâ' muwângan kakanan. Jhâ' nyè'-ngènyè'an dhâ'ârân. Èngghi? Tako' ghuli sampèyan satu saat ternyata ta' andi' pa-apa, tako' adhâ'âr bhârâng sè ta' èkaandhâ' sè èkabâji'. Enga' nèko soghi mon soghina. Nèka ghuru kaulâ sè acarèta Al Habib Abdullah bin Abdurrahman Al Muhdhar. Sakèng dhâri soghina sampè' ta' endâ' ka kakananna rèng ta' andi', èbuwâng, bahkan pernah ènyak-pènyak, bahkan sakèng dhâri bâji'na èbuwâng-buwâng ènyak-pènyak dhâ'ârân nèka kan cè' ta' pantessa. Akhèrra bâ'na malarat, huta entar dâ' kennengngan jiyâ polè. Dâ' tempat sampah, nyarè kakanan sè èbuwâng dhâri orèng. Rep-arep ma' pola bâdâ orèng sè muwâng kakanan. Èkakan ètemmo. Wah, oleh karena ka'dinto. Jhâ' sakèng adâ' tello' nèka, empon. Nya, orèng ghellâ' terus dalam kabâdâ'ân apa? Dalam kabâdâ'ân congka', dalam kabâdâ'ân sombong, dalam kabâdâ'ân ta' tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' ghellem napa? Ta' ghellem enga' dâ' ka Allah, ta' ghellem atobâ, ta' ghellem tako' dâ' ka Ghustè Allah. Ghânèka manossa. Inna hadzal din qawi wa innal haqqa, wa anna hadzal din qawiyyun wa annal haqqa tsaqilun wa innal insana dha'ifun. Aghâma nèka adalah aghâma sè kowat, bhârâng sè hak nèka berrâ', manossa nèka adalah manossa sè dha'if, lemah. Wa khuliqal insanu dha'ifa. Manossa nèka ècipta'aghi dâlem kabâdâ'ân dha'if, lemah, ta' kowat orèng nèka dâlem bayi dâlem kabâdâ'ân ta' kowat, marèpat ta' katèngal, kopèng ta' ngèdhing, ngala' ta' bisa, ngakan èdulâng, apadâ ngèkèlaèn. Ghu-lagghu mala towa bâli polè. Mata ta' ngatèla' polè, kopèng ta' èdhing polè, negghu' malarat polè, apadâ èkèlaè polè, bâli polè, ghi ponèka manossa. Bâli nga' kana' kènè'. Apana sè èkala' sombong mon nga' nèka? Hah? Jhâ' la cangkem adâ' iyâ. Ngoca' kopi la ta' teppa' koci. Dâmma jiyâ bilân sè abhingè, abhingè senneng mola dâ' iyâ. Mola bârâ' dinna' cangkem jiyâ. Ta' bisa. Marghâna sakè' nèka mon ta' matobhât kèng la sara ghâllu. Mompong durung. Èngghi, sè dâ-ngodâ la sè semmo wat-kowat, mon sè wat-towa kaulâ ta' bahas, pon. La marè jiyâ sabhârâng jiyâ la, karè ambuna. Èngghi, la ta' kèra cem-macem dâmma'a. Dâ' dermulen, dâ' lun-alun yâ ta' kèra. Sarè dhâng-tendhâng orèng. Èngghi. La sampèyan kan marè ngodâ bilân. La ghi' ngodâ dâmma. Nantè mola towa sè enga'. Yâ salamet ghi' enga'. La mola towa ta' maenga', sakè' ta' maenga', matè ta' maenga', fakir ta' maenga'. Bo. Bilân ghi' soghi, matamoy tamoy jheng-manjheng. Ètamonè jheng-manjheng, ta' èpalebbhu kanan. Anu, saporana ghi' kabhuru kaulâ rapat. Bâdâ tamoy polè, saporana kaulâ kabhuru anu, bâdâ janjiân bi' orèng bisnis. Samiliar nèka. Waduh, miliaran. Bhâreng la ta' andi', nga'-nganga' anu, bingong. Kanca la tadâ', tarètan la buru bilân ana' buwâna bânnya', sè tiada ana' buwâna la. Ro-soro ta' ghellem, la ta' andi' pa-apa. Ghi' ta' atobhât. Ah, tello' nèka jhâ' sakèng orèng rè adâ' tello' parkara, orèng ta' bhâkal nondhu'. Matè, sakè', malarat. Lu molaè nga' bâdâ rèng matè nondhu', Bu, nondhu', dhu, abâ' sakejjhâ' ghi' matè. Bâdâ rèng sakè' nondhu', dhu, abâ' ta' sehat terros, mestè panyakèt rèya. Karna manossa sè andi' sakè'. Bâdâ rèng malarat ghâbây conto, "Ya Allah, bilân abâ' ghi' soghina, bilân abâ' ta' usaha, bilân abâ' ta' abhânto, bilân ko' ta' sodako." Mon satèya apa sè èsadhekkaagina? Manondhu' moro. Mola ta' andi' adhângnga, sapa sè ajhellinga? Karna ta' andi' pa-apa ghi' ya padâ ya. Ila bâjâna nondhu' la tadâ' pa-apana. Èngghi napa èngghi? Mator moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin, Allahumma amin. Mator moghâ sehat walafiat. Mator moghâ sè sakè' parèngna sehat zahir batin. La ilaha illallah, dari Bapak Adam untuk, dari Seren untuk Bapak Adam, Bu Sayuni, Bapak Jasiman, Bu Satrina. Mator moghâ sadhâjâ arwah-arwah sè ampon palèman ka alam kobhur padâ èsapora dhusana, khususan Pak Mat Aji, Bu Saliyam, Pak Kamsai, Bu Halima, Bu Suliha, wa usulihim wa furu'ihim. Barokah Fatihah untuk kedua orang tua dan menjadi anak yang soleh solihah dan semoga lulus ujiannya. Amin. Mendapatkan ilmu yang manfaat. Dhâddhi ana' sè solihah. Amin. Ana' kabbhi dhâddhiyâghin ana'-ana' sè karaddhu. Amin. Bu Khosiyah, almarhum Bu Khosiyah, Bu Arwiyani, ahli kobhurra. Pak Suha, Bu Ruqayyah, Pak Marja'i, Bu Marsiti, Pak Anas, Pak Fausin, Bu Hamami, bân sadhâjâ ahli kobhur. Pak Sarmali, Bu Hanafi, Bu Pani, Bu Tira, Bu Tipa, Bu Neja, Hajai Hajah, Haji Bustomi, Muhammad Hasan. Anèka Fatihah nyamana apa kèng mènta Fatihah? Bi' Fatihah di budi. Oh, nyamana Fatihah. Perapatan bâdâ polè. Nyari perapatan, perapatan timur nèka berarti ngghi. Ta' onèng sèra nyaman, pokoknya nyama perapatan. Sadhâjâ rèng seppo, rèng seppo sè ampon palèman ka alam kobhur, mator moghâ èangka' dârâjhâddhâ. Ètarèma sadhâjâ amal saèna. Amin. Sè ghi' bâdâ omor tambâna omor sè barokah. Sè sakè' mator moghâ parèngna sehat wal afiyah. Lamon dâpa' ka omor mator moghâ husnul khatimah. Bijahi khairil bariyah. Amin. Ana'-ana' dhâddhi ana' sè saleh salihah. Ollè èlmo sè manfaat barokah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi sirril Fatihah. Iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك. ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك. فحسبنا الله ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا.